Entrante awe, dia 5 di september, Aruba Health App ta introduci un servicio nobo y esaki ta encera cu tur persona cu ta, no tur persona, esnan cu tin AZV, cu ta aplica pa un certificado di salud, of antes nan tabata yama green card. Tur persona cu mester di esaki pa nan por haci nan trabou den horeca, dus cu ta bende, haci cuminda of bebida. Desde awe, na momento cu nan caba di haci nan test, nan por haya nan certificado di salud den nan Health App. Dus e sistema anterior tabata cu e persona mester bin akinan bin busca e certificado di un manera imprimi, pero desde awe, en principio, tur persona cu tin un Health App, si nan download e Health App, pasa den e proceso, nan por haya nan certificado di salud den Aruba Health App. Digital? Digitalmente, si. E no por ainda pa tur persona, pasobra Aruba Health App ainda ta mara na e AZV card. Dus tur persona cu tin un AZV card y mester di un green card pa nan por eherce nan funcion. Awor ey nos ta aconsehando pa nan cuminsa e proceso di Google nan e app di Aruba Health App, download esaki, pasa atraves di e proceso. E un proceso un tiki largo, si, door cu e tin basta sistema di seguridad, door cu ta trata di datos tan personal, dus bo tin cu pasa atraves di e proceso. Anto ey na momento cu despues di 10 dia cu bo a haci e ultimo test, ya bo no mester bin akinan bin busca e certificado, pero bo ta digitalmente den Aruba Health App. Nos ta bayendo den un era mas moderno, unda cu tur cos digital, dus awor ey pa haci mas facil pa e persona tambe cu no mester constantemente bin akinan, y awor ey e por haya den su Aruba Health App. Y si den e app tambe tin un sistema cu bo por imprimi bo mes, y ta mas facil si ora bo ta wordo controla pa e personal di DWH tambe controla, bo por saca bo Aruba Health App y mustra nan. Dus en bes cu bo ta cana cu papel, cu ta machica, cu bo por perde. E app tin diferente funcion, entre otro tambe bo tin contacto cu e dokter di cas, bo por haci cita atraves di Aruba Health App, bo por wak remedinan atraves di Aruba Health App, vacuna di COVID ainda ta disponibel den Aruba Health App. Ta bezig, e Departamento di Salud Publico ta bezig cu pa introduci mas servicio. Dentro di poco, esnan cu ta tuma vacuna di gele koorts, por bay wak den Aruba Health App tambe. So, poco poco nos ta ampliando e Aruba Health App pa ser mas funcional. Dia dia aki, esnan cu tambe aplica pa e green card, nos tin asistencia pa yuda nan cu e proceso, pero tambe nos tin e Aruba Health App tin un Facebook page cu por subi pa tin un video amplio pa splica con bo ta pasa atraves di e proceso aki. Den caso cu si ta kier tin contacto cu e dokter, cu aki kier remedi b'a haya of haci un afspraak pa adulto mayor, si nan por pasa, nan por download e Health App tambe, tambe tin e kaartje AZV. Por ta nan por pidi nan yiu nan of nan nieto nan cu tin mas jong, cu tin mas experiencia cu e sistema digital, pa yuda nan den e proceso di registracion, ma bisa cu un tiki complica pasobra e ta complica hopi aspecto di seguridad. Pero un bes cu bo tin download, ta facil pa bo subi y click contacto cu e dokter, of loke ta necesario.